tikulandeni pano ndi Manyasa Voice Box pamene makhala tukambirana nkhani zoti zitatu zokhudza ndale kandisidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pamene ndithu dziko la Malawi likukonzekera kupita ku chisankho cha 2025 zipani zambirimbiri kuno ku Malawi kupitiziraponso chipani cholamula cha Malawi Congress Party chilikalikiliki ndithu kuonetsetsa kuti ulendo umenewu ukhale ulendo wabwino. Ndiye ndaona ndithu anthu amayina awo oyimba monga a Dan Lu komanso a Grezelo Jeffrey ndi a Heather Wekintaba ndithu anthu amene ndithu ngondenapo anthu ochepa amene achoka ku chipani cha Democratic Progressive Party kupita ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye kumeneko ndithu mafika mpikisira kuti ayi chipani cha Malawi Congress Party kuli ndalama za nkhaninkhani kumeneko ndithu zimene akumapatsa anthu kuti abwere kudzalowa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye pano mwachizolowezi Manyasa Voice Box makhala ndithu ndi amalawi osiyanasiyana amene makhala ndithu ndi maganizo osiyanasiyana pamene ndale zathu kuno ku Malawi zikuyenda. Ndipo panonso tabwera ndi mkulu wina amene akufuna kupereka uthenga ku chipani cha Malawi Congress Party makamaka ndithu olemekezeka a Richard Chimwendo Banda amene patakali pano ndi Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Mkulu amene akunena kuti Richard Chimwendo Banda anakasiya kugawa ndalama kwa anthu oyimba komanso anthu ena andale m'malo mwake anakatha kutenga ndalama zimenezi ndi kukonzera chipani. Wakunena kuti bwanji ngati ndalama zili zochuluka ku MCP bwanji osatenga ndalama zimenezi mwachitsanzo ndi kugula chimanga kukagayira amalawi amene ndithu akuvutika ndi njala m'makukamo m'midzi chifukwa amalawi amenewa ndi amene ndithu amavota ndi kuwinitsa chipani. Munthu woyimba ndi munthu wa business amene ndithu amangoti kumene kwapyako ndi kumene iye amapita. Ndi mwaona nga ndalama kumpatsa munthu woti akupanga business amene chipani icho sikamachikhulupirira kwenikweni akuona ngati kuti meneko ndikuononga ndalama komanso sikukupindulira chipani cha Malawi Congress Party. Kuti chipani cha Malawi Congress Party chipindule chimene akutenga ndalama zimene zija ndi kupanga zinthu zosangalatsa amalawi. Iwo asakunena kuti ayi sibwino kuti anthu ongobwera kumene mudziwa kuthulira zindalama pamene anthu okuti asunga chipani chija mu nthawi ya mavuto chinalowe mboma mukungowasiya ali akuvutika osapatsa kalikonse. Iwo akumakamaka kunena kuti azimayi amene amavina ku chipani, azimayi ndithu amene amapereka mola ku chipani ndi anthu ambodzi amene ndithu samaganiziridwa pakhala kuti pakugawidwa ndalama ampatsidwa kandalama ng'onong'ono koma wina wake kuti wangochoka ku chipani china wangobwera kumene ndamampatsa ndithu dzimamiliyoni. Zimenezinso akuti chipani cha Malawi Congress Party komanso zipani zina kuno ku Malawi ziwunikire kuti anthu amene akusunga zipani ndi anthu amene ndithu adziyenera kuti adzipatsidwa ulemu. Ngati kuli kupatsidwa ndalama anthu amene aja ndi amene akuyenda kumapatsidwa ndalama. Koma nkhani yayikulu ndi kuti chipani cha Malawi Congress Party chisiye kugula anthu ndi ndalama koma ndalama zimenezi zipite kukonza chipani mosangalatsa amalawi. Ndiye ndikhale limodzi kuti mveni mkulu amene kuti bwanji pa nkhani imene lero pa Manyasa Voice Box. Mona Malawi nonse kumene muli ndafuna ndipeleke uthenga uwu makamaka upite ku MCP kwa Secretary General wa chipanichi olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Nkhani yayikulu imene ifuna ndiyauze ndifuna ndibwerezenso mabene ifuna ndidawane danena kale. Nthawi yomwaza makobiri pakali pano mwina mdakasiya kaye inu ya ku MCP ndalama zimenezo mukoze mwina mugule chimanga azipate mwagayira amalawi kumene akufa ndi njala chifukwa mmene Malawi afikira pano ndi zimene zikuchitika pakali panopa. Ngakhale mutamwaza ndalama mwa mtundu wanji ndanena padzana inu simunandimvere mawu aja ndanena kuti Malawi pamene wafikapo afika bokwiya kwambiri ndipo amalawi ali ndi zifukwa mu mtimamu ali ndi zifukwa ndipo zifukwazo sizinatheya. Anthu ena ndanenapo pa anthu amene anali pa hot current anafotokoza ndithu kuti Malawi pakati panopa simungampusise ndalama akulandirirani adya koma chimene sichisintha anthu maganizo onena kuti ayi awa kumati pasa mandalama ma 2000 kaya kumatinga ujeni Malawi ina aliyense pakali pano amene akuyang'ana nkuyang'ana chitsogolo sangamakapite komvina kapena kodansa pamene mnyumba mwake muli jawa akudziwa kuti tipita ku msonkhano tikangomvera nyimbo basi bwerere ku nyumba tikagona ndi mimba musakhala chakudya.
nkhani siyotenga ndalama kuwapasa anthu oyimba nkhani ndiyoti kozani chipanicho oyimbawo ni mlamba umaterereka panepo uterereka lero lateta awina ti afodi mona woyimba osewo apita kwa afodi iwo ntchito yawo ndi kupanga makobiri musatengeke komanso musapange anthu amene akusunga chipanicho kuti achisunga chipanicho nthawi yayitali mosalandira kwa mtambala mosalandira kaya thutambala koma chipanicho achisunga kufika pamene chilipo nkupanga nzeru ndithu nkuponera kuti ati tipange alliance kuti tibwerenso mbomamo lero simungamakhale kuti anthu ongobwera munthu wongoti wabwera wanyuwani mukumpasa ndalama zambirimbiri aulo muli ngati inuyo ndithu a secretary general achipanino mwasunga chinthu chonthawi yayitali ndekenaka akabwera wina amene sanathandizire chipanicho basi nkukampasa ndalama inu mungamve bwanji mumtima mwanu munthu yolo contribution kuti chitukuko ka chipanicho kuti achithandizire kuti chikhale pamene chilipo sanapange nawayi wangochoka kuja nkubwera nkumpasa ndalama ulo inuyo a secretary general achipanino simungamve bwino ayi mukhumudwa ndiye inu mukusiya kuthandiza anthu amene ali chipanicho asunga chipanicho kufika kuti mpaka cherowe mboma munthu wongobwera kuti olo mutati mwamutenga amene mukuti mwamutengayo apangako contribution kuchipaniko apangako chani chimene angapangeko kuchipaniko contribution kuti yayi ichichi abweresa chachilendo kuti chipani chipite patsogolo mmene anthu alili mkwiyo yawo pano anthu chipani MCB ija imene ife timayidalira kuti koma chipani chili strong akungolandira mayina osiyanasiyana ndi chipani chokhacho pakati panopa chili ndi mayina osiyanasiyana osakhala bwino ayi malo muti mukoze mayina awo kuti awa mayina awawa amene akutibweresera anthufe tikhale pasi go back pa drawing board ine ndimaona ngati mmene mwapanga convention ija mupita pasi mukakhala pasi no mukambirana kuti kodi tione tipange chani si nthawi yotuma anthu pano si nthawi yomanena kuti mwaopseze anthu taona ndiponso mwepa MCP yomweyo kukhala ndi chowawa chenicheni MCP yomweyo panopa yokhala ndi chowawa chenicheni kenaka anyamata akubwera mmasocial media ife tikubwera blanti yakonko ife tikusabanga zakuti muona inuyo makadeti nanga ndiye kuti panepo muchipanga li brand chipanicho ngati mundiye uti mulibe kumanga mudzi mundiye uti mulibe kupanga zakuti ayi malo moti apamo mulachipanga li brand achinyamata chabwino pano achanikhala nawo pasi apaseni zochita achinyamata muzipanimo apaseni zochita apa ndi kwa achinyamata ndifuna nonse amene muli zipani zanu apaseni chochita achinyamata ndisoagwiritsa ntchito kuti atenge chikwanje kayatani azizichemerera kuti ife timapanga zakuti ife timapanga zakuti timachoka kwakuti si nthawi ino yayi achinyamata ngati afuna azizichemerera azichemerere nkhani yokuti akupanga mabizinesi akupanga create majob opportunity ine amene ndigwiza nawo ndiye nkhani iyo matenga anthu iniyo kutenga anthu kumagula ndalama zambiri ngati mmene zimavekera ma social media mu nkumanena kuti ayi ndiyoti dziko lisilipira patsogolo ayi komanso nzopweteka kwa anthu amene achisunga chipanicho ngati simukuwapasa zinthu anthu mukumafa ndi njala kufa ndi njala wabwera mulendo mukamphera nkhuku inu nache mukanika kudya nkhuku pamuzipo ndiye kuti pali nzeru pamenepo so ine ndikupereka uthenga kwa inu MCP chonde khalani pasi musavutike ndi kumagula anthu mitima yawo ndi wawako njako musavutike ndi kugula anthu komanso ine ndamene ndayambira kunena kuti musamaganize kuti ayi zisankho izi tikhozo zabera kapena zabanga ngati zimene amapanga anthu ena aja kamatipex kachani kulibe musaganize sizatheka zimene kulibe Malawi akakwiya simukwankwanitsa ayi Tweleo mutatuza fundolesi ayayi awakula yawa awatani yawa ni fundolesi anthu akupanga gombea kuti wamkulu yomwe uja amapanga zinthu zotheka pano mashuga anthu amagula chiyani amaesesa ndithu munthu ukanika 2000 nkuona pano 2000 nchani pano 2000 kuti ibwere ndi chani panopo
ndiye ino abalanga MCP inu abalanga MCP musataye nthawi ndikumakagula zisanza za ndale zongoti zinatha kale mundale msuzu unatha kale mwa iwowo ndiye muzikati ayi bwerani kuno muchita ujeni muone apa anthu angapo amene alowa kuchipaniko oyimba koma mwaona amalawi akuchichitika nazo zimenezo ndi mmene akwathu kwandiyamo ndikusonyeza kuti anthu amene mwagula kuchipaniko kaya mwatengawo kaya akujoyina ninuyowo akujoyina ni chifukwa choti kuli ndalama kumeneko mumapereka ndalama alibe msuzi alibe kapena nyonga zoti angapange konvinsa amalawi instead muona amalawi kumango athu kwana anthuwo kusonyeza kuti ni maphapha a muzipani yoti zipanizo sakwabopaso sakwati tumukayi amene muti ngalambayo ndi amene ndi dili panopo ndili musalimbane ndi kuti nkhalamba ya mufuzifuse inu ya MCP kuti kuli chifukwa chani anthu akukakamirabe kuti akupita amene tikuyesesa kumunena propaganda kuti nkhalamba amene chani chifukwa chani adayika zinthu ndipo zimene simungakane muchilungamo chanu ngakhala ndale mmakakamira zinthu zaziyi simungakane adayika zituko zambiri maziko a zituko zambiri m'Malawi munomo adayika zituko zambiri m'Malawi munomo zomwe inunso mukuvomereza kuti ati ayi munthu uyu adapanga zitukuko nchifukwa mukupitiriza chifukwa chiti zituko zinali zabwino ndithu ine ndimakupasani advice yabwinobwino yopheka kwambiri sikale chaka chamawa ndi pakale mutati mukoze chipani chanucho mukhale basi musalimbane ndi kugula anthu ndi kumamenya anthu ndi kumavutitsa anthu kapena kuwapangaza musalimbane nazo zimenezo ayi tikozani nyumba yanu maona azanuwa kukonza nyumba yawo chifukwa lero muone inuyo munidi mwabwera ndi mabanda ambirimbiri kujeni kucha kuti akuyimbireni atani koma mbali inaje maonabe anthu tindi kwa anthu kumene kucha kozani chipani kozani ndithu kozani mukakoza muona kuti ayi anthu ambobwerapo kupanga beauty trust pa inuyo koma mukayanga kolema kuti ati agule awa yawo ogulaniyoso angokudyerani makobiri angokudyerani poni chifukwa munthu woyendayenda sakhazikika chitukuko sakhani chitukuko kwayi omwewo lero itati awina Ford ka omwewo itati awina di PP kani mwaona anthu omwe akhamukira awa ndi abwino ngachitukuko kwawa ndi amalawi liwu lodyera anthu limene amadyera munisipani amakudyera ninu nanthale amati awa palibe chimachita chitukuko koma mapanga nino chitukuko aliyese panopa kungotire lomwe achoka mujeni muzava chakwera muzava mama ndikuuzani panopa muzanditsimikizaso mbwereze mwasunge mama muzava achakwera palibe chimawa achitako koma ndino omwe lero simuchedwa usina malilime yayi ndino omwe yayi koma chakwera kupanga chitukuko pano akupanga chakuti yakuti koma kuyiwalanso kuti chitukuko ngakuti mbulazana apange chitukuko ndi anthu omwe anamusankha kuti ntchito yake yeniyeni azipange chitukuko chikwene kukumayiwala ne musazitenge ndale ya chitukuko simungachipange kukhala ndale ya koma pempho langa ndoti musataye anthu amene asunga chipani ku MCP ko musataye anthu amene asunga chipani ku MCP ko asunga chipani ndipo akumana ndi mikwingwirima yambiri ndiye kuti munthu lero ndiye angobwera lero nkukampasa ndalama zambirimbiri kusiya mwina anthu amene inuyo amene asunga chipanicho kwathandiza mochepa munthu mukamkhutire ndalama zambiri mbwii pomwe muchipanimo palibe chimabwerese asiya kubweresa abweresemo cha nzeru chosintha zinthu pali mulibemo muchipanimo mulibe chimene angabwerese olo ine ndikuchalenjeni ineyo anthu amene ino akunena kuti mukumveka nawo mbiri ayabe kuti mwagulawo chimene angapange muchipani mukusintha njani munthu sangakavine kaali njala munthu ukuvina ati kukhuta kuti wavina kukhuta wakavina ndoti wakhuta munthu koma ali njala palibe msanzinamize ayi kuti akhoza ukavina akuzobera kubwenja kunaka nkhala mwina fuati panopa alibe chochita munthu koma musayembekezere wosewa amene mukati akubwera kuzavina ndi njalawo kapena kubwera kuzakhazikika mukwamapasa kakuti zikumveka mkambuti ati mumapasa ma 2000 nawonso anthuwo opepera ngati awo munthu ukakhala ndi 2000 ikokhale tsiku lonse lachikhalire malo makalima kuminda uko malo mokapanga zinthu mwina kukafuna ndalama 2000 wakhale 2000 kung'amba kukamwa konse energy imene imachoka munthu ukang'amba kukamwa kapena kuyimba kapena kukatani
maidziwa kuti ndi energy imapanga cost ndalama zingati kuti muibwezeremo imeneyo kuimba kwati inuyo kutani kukasapota kutani ndi energy imeneyoyo ndikuwuzeni ndiye inuyo mukapanga compare energy ya 2000 kapena 5000 ndi energy imene mwaimba mwaononga pamenepo energy imene mwaononga inuyo pamenepopo is it worth 2000 energy pamene nzanu akubwera atala ndiko ka 20 million ka ndiye ka 10 kungokhala kuti iyeyo akuti azisangalasana pamene inu ndi amene mwasunga chipani amalawi sinthani machitidwe azinthu inu mwasunga chipani ndiye wina akungobwera akubwera akuzatenga makobiri kuzakudyerani makobiri pamitu panu pa inu yachipani azipani musavomere mamembala azipani inu kugwiritsidwa ntchito mwachabechabe muzipani zonse ndikunena musavomereze kuti abasi kujiya jiyani ndi kanthu ngati sakupasani kanthu kavoteni inu munthu akufuna kumtima kwanu jiyani ndi kanthu ndithu jiyani ndi kanthu asamangogwirisani ntchito anthu azipani ambiri inu especially inuyo mukungoti ayi kutenga woyimba koma inu ndi anthu oyankhulitsa mulakwika kwambiri anthu azipani ndi anthu akwe kwambiri anthu asunga chipani nthawi yayitali kumbuyo kusiya kwasunga chipani angobwera wina kungokudyerani masuku pamutu kukudyerani masuku pamutu ndithu titi aliphe ali yes inu muli buu ndiye ndimangofuna ndikumutseni kuti musamangotengeka zilizonse ntchito imene mwagwireni mwati kutipula kumene mwatipula inuyo anthu azipani mamembala azipani especially a MCP after mtakhala 26 years kunja mwatipula mwaphatizanini zanu mwabwerera mboma lero mukapanganso chibwana chomaopseza anthu amamaja chomaamenya anthu omwe aja chomatani mamoti zimenezo zimene amadana nazo kuti muchoke nthawi yoyambireja makadi kumagulitsa makadi munthu woti ngodwala ngoyembekezera koma nkugula sako choyembekezeracho somachigula ne munayenera kusintha pakali pano kuti tinkhanza zimene tijati chotsani nkhanza zimene zijazi khalani anthu alemu anthu akupaseni ulemu anthu akupaseni voti osati kubwera apa kumapanga defend zinthu zazi ife tapa misewu yake ili kuti talozani imene mudayamba iduka mudayamba kumalayi kunoko mwiloze kuti msewu mwakuti kupatula msewu imene alapanga kamuzu kandi walekishow kachani chifukwa mbiri imene mwina amalawi simumadziwayi inuyo zitukuko zimene mwayika pakali pano patanirani kuti ndichiti kuposa kupitiriza zimene adayamba azanu so chinthu choyamba nzako iyo sungamene kuti ndife tilapanga ganizo ililo ndipo amalawi pano munaona anatopa amalawi anatopa mukapanga ichi amalawi kumangoti ayi simunayambe lini inu mukati anthawi kumalimbana ni amene mutiti gogoucha mukumtsukisa gogoucha inuyo olozi chamapanga paka inde there's democracy emalola zona kupanga ena msonkhano kupanga kudusana kutani komano inuyo simunena kupanga tsiku limene chifukwa zanu ajanayamba kujeni andi inu mwawulunga ndalama zambiri kumene kuchako soti mukhoza kukonzera chipanicho anthu ena akuvutika mukhoza kuwagulira zakudya azepate sizoletsedwa kuti chipani chikapereke zinthu kuthandizira anthu enayo taona UTM ikupita kuzipatala kukatani kumene kuja ndiye that's a responsibility ya a good citizen komanso ndoti polisi isipaniyo ndi yabwino taona UTM ikupita muzipatala inali kwizi kukapereka ko zinthu sizoletsedwa zipani pazokha kukathandiza anthu ayo instead of ndalama zimukungononga inde tikukamba mukwathandiza kawoyimbawo kanchitukuko kuti mafamily awo azidya komano muoneso kodi mmene tikutenga anthu oyimbawa kuti ayimbe zikuthandiza Malawi akuthandizika kapena tingothandiza ma individuals okhoka pamene ndalama zimene mwina mwapereka kumene kubula kagula matumba achimanga kuti avini mavoti anu ambiribiri mnyandamnata koma Malawi kudziwa kuti voti yoti tikapo ujedi woyimba akutengerani chani
akuthandizira njani woyimba pakati panopa anthu akuthandizira njani popeza mmapate mwemwe ndi anthu anu amayimba azimayi osatenga ndalama kuwapatsa anthu amenewo bwanji amene amayimba azimayiwo osapatsa ndalama azimayi chifukwa azimayi amagundika kupanga promoti chipani osatenga ndalamazo bwanji kuwapatsa azimayiwo chifukwa amenewo ndi amene akupanga uwu masapota zanu unlike mukatenga oyimba munthu akuyimba gitala gidingidi ntchito yake ndi oyimba kale osamakapanga mashow iyeyo bwa mwathandize anthu amene ali mujiniwo osathandiza azimayi amene amavutika siku lilonse mzipanimo kuyimba kung'amba kukamwa kuti chipanicho chipite patsogolo kulimbikira kuvala salu ya kupanga promoti chipani chanucho osapatsa amenewa bwanji azimayi osamapatsa ndalama amenewa bwa atsuka chotani woyimba amene iwo profession yawo kapena business yawo ndi woyimba koma tidzapera chifundo azimayi amayenda pena basi mwina atengedwa kupita kucheti kukapanga promoti chipanicho koma mukaluza ndalama zambirimbiri kumapasa woyimba amagitala omwe chipanicho ali nthawi yake kuti apite kuchipani for woyimba weniweni wamagitala sangamakhale nthawi full time kuchipani kwake sangamakhale full time kuchipani kwake afuna akapange mchere kwina kwache pamene azimayi awo amakhala full time kuchipani osamapatsa makobiri aminacho mukuapanga ndamaine azimayi ambiri mzipanimo mumapanga ndamaine mumapeputsa kwambiri koma ndi amene amanga chipani azimayi ambiriwo koma mumapeputsa ino mzipanimo azisogolera mzipani mmaganiza bwanji ndi ndalama yomwe mwina sanayilawepo olo 100,000 olo 200,000 sanayiwalepo koma amavutika avale apange promoti chipani avale salu anthu azaona ena mpaka nenedwe kumanenedwe ndithu mayina osiyanasiyana akavala salu zija koma safowoka azimayi amenewo aya amapitabe kuchipaniko isati kukapasa ndalama 5,000 6,000 munthu wongobwera kuchaku amene sakhala full time kuchipani mukampasa ndalama zambirimbiri zote zifundo kwambiri amanyozeka azimayi akwera malole ati uyo mukapasa 2,000 wina wache wokhala phe chifukwa akuti ndi oyimba basi mukantengera kumpasa ndalama zambirimbiri pempho langa azipani chonde azimayiwa apaseni athandizeni nawonso apaseni azipa kukoma kuti chipani chimene ife timachitumikira salu zija tikavala tikatukwanidwa azitukwanidwa chione azimayiwo azitukwanidwa chione koma munthu apita ku chipani akupanga promoti chipani mukuampasa 2,000 pali nzeru pamenepo pali nzeru azimayi ndifuna audio imwe azimayi yafika azimayi amene ali muzipaniwo pali nzeru pali nzeru pamenepo kumapasa azimayi amene akupanga promoti chipanicho tsiku lilosama inu azibambo simvala makaka azipani inu yayi azibambo inu simvala makaka azipani mmavala pokapoka ka function nthawi mbiri koma azimayi alibe kuti nthawi ino kuti bujeti uwapeza avala olomakomo muwapeza avala anthu amaza iyo MCB ili apo iyo EDF ili apo iyo DPP ili apo chifukwa ndi azimayi omweko koma lero mukatenga woyimba kuwapasa ndalama zambirimbiri kusiya azimayi amene achakupangapo chino azimayi dzukani changamukani asamakupusiseni azibambo wayayi ndi mawu amene zikomo kwambiri mulungu akudalitseni